Ta ripití, tur petishon nobo pa uso di playanan lo wòrdu poní on hold. I den e proseso di renobashon di nos beach policy, nos ta bai reuní atrobe manera mi a bisa ku tur organisashon di sektor privá, departamentonan, organisashonnan no gubernamental. Lo hasi un evaluashon tékniko di nos playanan, di e kalidat di nos beachnan, di hanchura, di profundidat, di e kalidat di nos beachnan. Lo bai hasi wak i registrá kuantu espasio tin na kada beach, ku hanchu, ku leu ta di lamá, kaminda tin eroshon, etcetera. Nos ta bai tene kuenta, nos ta bai hasi un evaluashon, registrashon di e kandidat di kamber di hotèl, inkluyendo Airbnb's. So esei ta duna nos un indikashon banda di nos propio poblashon kuantu otro hende ta hasi uso di nos beachnan. Esei ta e peso ku ta pone ariba nos beachnan i nos mester sa kuantu e ta pa nos por manehá di un forma responsabel. Ta bai tene bon kuenta ku e nesesidat ku públiko, nos komunidat, tin pa uso di nos beachnan. Pues, despues di evaluashon aki, Nos lo hasi ahusto, ahuste na e maneho. Unda ku mester kambia, unda ku mester pone kondishonnan nobo, unda ku mester por bin, por ehèmpel, protekshonnan nobo, nos lo pone e fiho pasobra nos tin ku kuida nos playanan mihó posibel. Beach policy ta un tópiko di diskushon pa hopi aña kaba. I pa nos ta momento pa nos revisá esaki, aktualisá esaki den lus di e nesesidatnan i e konteksto aktual. Pa motibu ku nos beachnan ta patrimonionan nashonal, nan ta rekursonan nashonal ku Kreador a bendishoná nos kuné. I bunita di esaki ta ku e ta un di e atrakshonnan mas deseá pa nos bishitantenan. Pero bunita di esaki ta ku e ta di nos tur i e ta pa nos tur i nos tin ku garantisá i perkurá ku manera ku tin indiká den e res, den e beach policy, ku bewoners, inwoners i bezoekers mester tin toegankelijkheid, mester tin e beachnan mester ta aksesibel op gelijke voeten pa tur dos. I den lus di e ultimo desaroyonan ku nos ta mira Ku nos beachnan ta birando overcrowded, ku bo tin saturashon i hopi konsentrashon di bishitante nan ku ta aglomerá riba e spasionan di nos beach, ku ta pone preshon riba nos beach. Bo tin diferente aktividatnan ku ta sosodé riba beach tambe, entre otro dor di operadornan di watersport, di aktividatnan akuátiko turístiko ku ta wòrdu ofresí. Ta momento pa nos revisá esaki, ta momento pa nos aktualisá esaki. I na 2014. Si mi no ta hera, ta prome bes ku a introdusí un beach policy pa Aruba, lokual ku ta e ruimtelijke richtlijnennan pa inrichting di stranden, i esaki a bai akompañá ku un proseso amplio di diálogo, un proseso amplio di envolví e diferente stakeholdersnan, ku netamente pa krea òrdu Ariba e espasionan di nos beach, pasobra nos beachnan ta hopi okupá den momentonan aki, bo tin diferente espasionan dediká pa palapa, espasionan dediká pa operadornan di watersport, bo tin espasionan dediká ku mester keda liber, ku ta aksesibel pa tur hende. Pero mi ta kere den e último, si ta 2014 ta e último, último dies añanan aki, hopi a sosodé. Ta tin hopi desaroyo, ta tin hopi kambionan i ta momento pa nos modernisá i revisá esaki.